ef við ræðum aðeins sögu þessara ríkisstjórnar, hún settist að völdum 2013 eftir verulegan kosningasigur framsóknarmanna. Já, verulegan kosningasigur þeirra og í besta falli varnarsigur sjálfstæðismanna, sérstaklega í ljósi sögunar og þeirra yfirburða sem sjálfstæðismenn hafa notið. Þeir fengu jafnmörg þingsæti, 19 þingmenn hvor flokkur. Sjálfstæðisflokkur var með ögn meira atkvæðafylgi. Engu að síður ákvað Ólafur Ragnar Grímsson að veita Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni stjórnarmyndunar umboð. Hann var í fullum rétti til þess þegar forseti stendur frammi fyrir þeim kosti eftir kosningar eða þegar verða vill að þurfa að veita sitt stjórnarmyndunar umboð. Þá hans fyrsta regla sú hver líklegastur til þess að takast verkið. Og forseti leit svo á þá að það væri Sigmundur, en í ofanálag braut hann blað með því að láta í ljós þá skoðun sína að forseta hugnaðist líka mjög vel prógram Sigmundar Davíðs og framsóknarmanna. Og þar fór hann út fyrir hinn hefðbundna ramma forseta sem myndi að öllu jöfnu ekki tjá sig með þeim hætti. Hann í raun að leggja pólitískt vægi á það og segja ég vil að þetta þetta stjórnin sem ég vil. Að því sögðu, Sveinn Björnsson og Ásgeir Ásgeirsson höfðu nú sínar meiningar hvaða stjórnir þeir vildu að væru við völd, hvaða flokkar væru við völd og sérstaklega hvaða flokkar væru ekki við völd og þar voru sósíalistar á svörtum lista og báðir unnu að því í sínum stjórnarmyndunarplottum að sósíalistar yrðu utan stjórnar. Kristján Eldjárn og Vigdís Finnbogadóttir þurftu auðvitað líka að glíma við stjórnarmyndanir en þeirra mottó alla tíð var að þau hefðu engan áhuga á því að á öðru en því að stjórn yrði mynduð, ekki hverjir tækju sæti í henni. Þannig að Ólafur Ragnar með opnum hætti fór í fótspor Sveins Björnssonar og Ásgeirssonar sem hefðu verið að læðupokast. Og þannig tókst Ólafi að mynda sína óskastjórn og þess vegna líka þetta svo dramatískt í dag, sjáðu til, að hann að afneita uppeldissyninum. Já. En Ragnhildur, ég ætla aðeins að spyrja því í þessu sambandi að Guðni T.H. nú að segja það að forsetinn hafi verið í fullum rétti að fela Sigmundi Davíð fyrst stjórnarmyndunar umboðið, en manni finnst samkvæmt reglum þingræðisins að það væri eðlilegt að sá flokkur sem fengi flest atkvæði fengi réttinn. Þetta eitt af því sem að menn hafa tekist á á þessu svona krossvæði, lögfræði og sagnfræði sem þannig vegna þess að Ólafur Jóhannesson, títt nefndur, einmitt setti niður í stjórnskipunarréttinum sínum. Sem var nú lagaprofessor. Og forsætisráðherra. Já, fyrir það, áður með kemur að því. Setti niður reglur það hverju eðlilegt væri að forseti, hvers eðlilegt væri að forseti liti til. Þegar hins vegar Guðni, fyrst og fremst, og aðrir líka, fóru að skoða hvort að þetta passaði við það sem hafði gengið á fram að því í stjórnarmyndunum. Þá kom í ljós að það var nú langt frá því að vera einhlítt. Þannig að þetta var kannski meira svona óskastaða heldur það hvernig þetta hefði verið í raun. Já. Þannig að þarna, þetta hefur nú svona í lögfræðinni verið svolítið litið svo á allavega í seinni tíð, að þetta sé svið þar sem að forseti bara fær að vera manneskja á að láta hlutina ganga og svona láta hlutina fúnkera. En maður svo sem ekki eftir því að þetta hafi verið neitt umdeilt á sínu tíma, Sigmundur Davíð eða forsetinn hafi verið gagnrýndur fyrir það. Nei, og aðallega á endanum það í þingræðisreglunni felst að þingið verður að samþykkja og hvort að hann leitar fyrst til A eða B. Þegar myndast stjórn sem þingið samþykkir. Það bara kannski ekki í stóra samhenginu svo ógurlega mikið. Nei, en svona aðrir hápunktar hápunktar á ferli þessari ríkisstjórnar, nú virðist sem sagt við að sjá fyrir endan á þessari ríkisstjórn, með svona traustan þingmeirihluta og samstarf sem að virtist ganga lengst af mjög vel, að þá bjóst í rauninni engin við öðru heldur en að þessi stjórn myndi sitja út kjörtímabili. Já. Þessari stjórn gekk vel á Íslandi en illa í Panama. Já. Þannig verða loka orðinum hana. Já, stutt og knappt. Ef við leyfum okkur nú að velta vöngum algjörlega óábyrgt, hver gæti það þá orðið? Einhver með yfirburðarstöðu innan þingflokkana sem að hægt væri að kenna ríkisstjórnina við? Eru að tala þá formann Sjálfstæðisflokksins eða einhvern framsóknarmann? Já, nú skal ekki segja. Á Austurvelli í gær komið saman 22.000 manns og lýstu yfir
megnri óánægju og vantrausti á ríkisstjórn og háttalag þeirra sem í ljós hefur komið að tengdust aflandsfélögum með einum eða öðrum hætti, skulum við segja, myndi það lægja öldur að fullu að embætti forsætisráðherra færðist til innan þessarar ríkisstjórnar. Ég skal ekki segja það, en það er vandi slíkt að spá, þetta er náttúrulega algjörlega óábyrgar vangaveltur.